Hello kada kayo aming kakabsat ket gagayem manipod iti Facebook page iti liwliwaken ray awdag iti OFWs nga Ilocano kakabsat. Daytoy apo iti aramidik nga longganisa. Nakaredin apo nga magalut-galutan ta nagisilsilnak mo muna kalapasan iti panag-live ko. Daytoy apo ti longganisa kakabsat ken gagayem. Yan nakatindagan na apo nga longganisa. Siguradong nalulumuog manin dagitoy kakabsat. Daytoy apo iti longganisa nga aramidan ni host. Ayan ako makita yu ti longganisa. Longganisa Ballesteros daytoy ket makita yu apo kakabsat na atiddag ngam igalot-galutak madamdamang kakabsat. Daytoy apo ti longganisa nga may sapong nga business ti numutibiyang agaramid kami ti longganisa, agaramid kami apo iti tosino, tapos aramid akpay apo ti bugoong ditoy aglalok ato aramid mi kani mami may ditoy isa nga no pay agla-live na kakabsat ka no malda time ko siyempre agaramid kami ti kastoy takas la homemade may sa apo nga pagkitaan na dumot ti gumatang ado apo ti agorder latam ket tetay na palabas nga Domingo ko nakalako nak apo ti 100 mga 15 kilos o di 150 euros dadya kakabsat mano di Pilipinas dadya no 150 euros mapan nga 8,000 pesos tinaglakwak di ba? Iso nga da kayo apo nga siyempre imbas nga chichismis kayo ano awan ubra nyo agaramid kayo apo ti homemade tababalin nyo mong ilako kadagiti karkarubay o kakabsat ngam sigurado nyo ano nagaramid kayo gamin kaimasan nyo ti timplayo kakabsat ilan nyo mat dati sekreto na kakabsat tapno ti kasta hang bibiro kan dagiti agiti suki yo iti ramanday ta ilaklako yo kakabsat kasjay kakabsat iti sekreto na so nga anusan nyo apo iti ay agaramid iti lako-lako ta amuyo kakabsat dakkelmet iti may tulong na kada tayo aglalo iti daytoy nga panawon iso nga anusan nyo kakabsat adala ka pangwartaan adala ka basit dumket apo kasjay ti agnegosyohan nyo nga gamgamon ati dakkel apo nga nagana dakkel nga ganansya inyo tanarigat met kabsat iti aggagansya ti daklik kabonyo pag ganansya inyo pa lang met iti padayo apo nga agiti karkaruba yung gumatang haan siya apo ko dito apo narigat kami tanangin na datoy bagis nga ginatang ko 25 ti nga kilo iso nga ilako ka po ti 1 kilo ditoy 10 euros iti 1 kilo kakabsat ka datoy ko agbalbalor apo iti kwa datoy nga agbabalor apo dayto iti nasurok nga 3,000 pesos datoy kasi no 5 kilo datoy nasurok nga 5 kilo kakabsat gis iti maysa bali 50 euros datoy o ti palitat ta ko 57 point something ti mo 1 euro di dakkel kakabsat iti dakkel apo iti kabsat iti maganansya kasjay pagkakitambas ita po tambos nga agmalmala ka di tabali mo tugtugaw sasalot ka iti agsasalot ka po iti dakulap mo masapul mo tin ako nga mangkita kayo mang panunot kayo apo niya ti pagkakitaan nyo nga inot kasjay ada sukat iti pangal daw yo da sukat ti pamigat yo kakabsat kasjay iti style na apo kasi no nakatugaw ka awa mo ti pamaster ka mawanlat ta apo guuray kayo ti matumtuog so nga no adda mabalin yung ilako-lako aglako kayo apo yan ko tayo pakita man ti rupak apay di makita okay di madi nga makita ang nagsubli di rupak kon okay hello kakabsat yan kakabsat tuyo mo ti yang aga-aramid kami ti longganisa ken tosino kakabsat nagaramid kami pa iti bugoong iso nga atay kunak manin apo ayan agaramid kami apo iti longganisa taure tinumuti yang kakanayon nak nga live damot apo tiyempo uklat nga agaramid nagpudaw naktata dito nga nagpudaw dati langat tata kakabsat iso nga mayaman dati tinumuti yang tata okay happy watching kada kayo amin kakabsat sapay ko maabot tarabayan kan kanayo nyo nga buyan apo dagiti naka-upload nga videos ko dito YT channel to no motibyang
ta barbareng lang apo makaornong tayo ti revenue nga itulong tayo mo lang apo giti agkasapulan tanarigat kakabsat ken gayam nya. So nga agyam-yaman nak apo dagiti agbuybuya mangtatarabay iti Facebook page tayo nga liwliwag ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Agbalinin na po nga 26,200 iti nakapalo kaya nagsurok mo na po nga 12,500 iti naka-like iti tayo nga Facebook page. Katagyaman nakmet iti subscribers ko apo iti YouTube channel nga nasurok apo nga 1,700 subscribers ket da kayo apo nga pada nga Ilocano. Sapay ko maapo tarabahin nyo, supportaran nyo dahito yung motibyang. Anya man apo iti maalak nga gungguna iti daytoy apo nga panagla-live to motibyang apo iti Facebook page kastamot apo iti YouTube channel ken adamay sa apong application nga kada-download ko iso ti Kumu application KUMU kakabsat biro kundak apo iti Kumu iti username ko kot Maki Kyoto 72 without space Maki Kyoto KYOTO 72 Maki Kyoto 72 kun tay may sapo Apolog kunana ko Apolog APPOLOGI 72 dagita po ti username ko iti Como application iso nga kada kayo amin apo mamang tatarabay iti numotibya agyaman apo iti anusyo iti tultulong yo nga impapayo iti liwliwagan rayaw kastamot iti YT channel numutibiyang kakabsat. Mas lalo nga agyamanak iti biyang ni apo DJ Kevin J. Kistarman iti Milan, Italy iti itutulong na kanyak apo iti page tayo nga liwliwagan rayaw dagiti OFWs nga Ilocano kastamot apo iti YT channel tayo Roderick Molina kakabsat iti anos na apo kapkawlaawak ni DJ Kevin J. Kistarman and his family kastamit kini DJ Arnel Takmo iti Kuwait City iti itutulong dapo iti Facebook page ken dagiti dadum mo paya po nga ni DJ Ryan iti Murmuray kon linglingay ni DJ Alan Dungo iti AMC Vlog ni Tarakit amyanan iti OFW Tambayan online dagiti amin nga admins iti OFW nga pangpangulwan ni DJ Arnel Takmo kakabsat kada kayo amin kakabsat pasensya kayo na po no hanak unay nga makabuybuya kadagiti live yo apo ta siyempre ikamat kumot datoy Facebook page tayo apo ta barbareng lang manayunan tayo apo dagiti star nga maururnong ko iti panagla-live toy namutibyang ta nakasalda tayo iti minority children iti San Sitio Caranan San Juan Ballesteros Cagayan tanya man apo ti maalak nga bayad iti star nga iti edyo apo mapan nga mismo iti kadagiti kakabsat tayo nga itas uno minority children 0 age to below 18 years old iti beneficiaries na kakabsat at the 74 nga mabeneficiaran daytoy apo nga taon ti 2021 jak amo apo no maikamat mi agingga into no maikamat mi apo agingga iti before or on or before December 2021 kakabsat iso nga kadagiti amin apo nga saan nga makaited iti star mabalin kayo mat apo nga mag-message kanyak nga no kaya ti tumulong mangted kayo apo iti kasla saan ka basit nga tulong yung para kadagiti kakabsat tayo nga pugpugot nga ubing tada kanyak ti master list dagiti mabeneficiaran na apo i-message der lang kayat ko ti agwaking kamano mabalin na sponsor iti data project mo iti liwliwag na rayaw no kunayo ta kakadwag dagiti admins iti daytoy apo nga Facebook page dagiti 13 nga mangi patungpal dayto nga project na ikarit kakabsat ken gay ken bara nga po makalikom tayo uno makornong tayo iti 50,000 para iti minority children iti Sitio San Juan Sitio Caranan San Juan Ballesteros Cagayan ket nalpasan na po nga kinapatangko ni apo barangay captain Rosie Tolentino iti nasao nga lugar iso nga kakabsat ken tumulong kayo apo da kayo nga OFWs saan kayo apong no adalaki di basit okay lang kanya ko na putahan naknag dumaw dawat iti dakkel nga tulong yo
no makatulong kayo apo, iti pada tayo nga tao, ala ko, agyaman kami apo ko, no saan, okay lang kakabsatahan kayo mo mapilpilitin nga agdonasyon, wano ag-sponsor iti dayto nga proyekto, iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Ket kastang kakabsat, agyamyaman nak iti anuncio apo, nga agbuy-buya iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page, taamok apo nga makaited nak iti liwliwa ken rayaw iti tumonggal may sa kada kayo nang nangruna kadagiti OFWs kakabsat nga agrigrigat ditoy abroad kastamet nga pakairamanan apo dagiti kakabsat tayo DJ Pilipinas ket agyaman nak apo ti support tayo dagiti naglablabas apo nga sponsor tayo iti season 1 and season 2 singing contest is mule recorded song agyaman nak apo ket ni Dios lang apo iti ni apo lang na napo ti mabalin nga makasubad iti dagiti tultulong yung empapayo apo kada kami dito liwliwa ket ogolyan nyo kumamot apo nga mabuyaon iti videos ko dito YT channel ko nga Roderick Molina kada kayo amin apo nga buy-buyay iti dayto nga live ko iti dayto nga aldaw. Thank you and God bless you all, keep safe everyone, agyamanak apo iti ananusyo. Dayto iti kapsat ken gayam yo apo ti tanga-tanga kang kanayo nga makikita yo apo ti live tino mo ti biang tauray na puno ti pekas dayto ero pati no iti kapsat yo apo ko adalat ta kada kayo nga agpakpakatawa magidangdanggay iti tangatang uray no aggiin na dayo tayo apo iti ayan ti tungkol maysa manipod apo ditoy Santa Cruz Tenerife, Spain, tinanumo nga host, creator, iti liwliwaken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano, ken iti YouTube channel nga Roderick Molina, siya apo to'y pagayam yo, ading kabsat yo iti tangatang, Roderick Temporal Ben Lizardo Molina, kaduak ni Mami May, ijan Derek kini Edric nga anak mi kakabsat, tungmang kumabkablao titunggal may sa kata kayo tas apay kumata ni Apo Diyos Apo iti kang kanayon nga mang tarabay kada tayo nga OFWs ayan man nga suli iti lubong iti ayan nyo kastamet dagiti pamilya tayo di jay Pilipinas. Bye bye everyone, I love you all and thank you very much for watching this video. Thank you.